ولا يحيط به في كنهه البشر، سبحانه من إله حسن كرم، بالمصطفى من به في العرش نكتحل، وهو الذي قد أتانا رحمة وأتت بحسن أوصافه الآيات والسور. إله العرش مالك المنى وآله من لواء الحق قد نشروا. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана Шалинский районехь, иштта вай махкахь массанхьа санна, сагӀанаш дохуш, мовлид доьшуш, зикарш деш, Дала къайле тайойла Инсан-Юртара-Хьаьжа дуьнен чу ваьлла хилла долуш долу де ду тахана вайна билгалдаьлла хӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь, 11-гӀа июль, паччахьо и шо билгалдина, ша сагӀанаш дохуш, хӀокху махкахь, кхечу махка а сагӀанаш дӀа а кхачош, Инсан-Юртара-Хьаьжа, Дала къайле тайойла цунна, иза вайна Дала хӀара бусалба дин кхайкхош, тӀарикъат дахьаш, Далла муьтӀахь хилар, элчанна муьтӀахь хилар кхайкхош, диканиг дахьаш ваийтина ву иза. Дала могуш-маьрша лелавойла иза, масийтта а бежана, царна Делан дуьхьа йийна уьш мискачу нахана районехь дӀайоькъур ю. Иштта и болх бу тахана дӀабоьдуш берг. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Нийсо ахь гайтира майра, халонаш хила залайра, толам накхечира зама, Ахьмад, хьо толира Далла, халкъана хилира маршо. Дала сагӀа дойла цуьнан Рамзани, Имани, Ахьмад-Хьаьжин тӀера. Дала сагӀа дойла, Дала къобал сагӀа дойла. Дала сагӀа дойла, Дала къобал сагӀа дойла. Цуьнан Рамзани, Имани, Нисини Дала сагӀа дойла, цуьнан сий-совгӀатана кхачо. Рамзан-Хьаьжин тӀера. Дала сагӀа дойла цуьнан вежарийн Дела. Дагахь мел долу хӀума тӀера могуш-маьрша уьш лелош, массо а цуьнан нанна а, цунна а тӀера, цуьнан улле мел болчарна а тӀера Дала сагӀа дойла. Хьан гӀазот къобала дойла, лаара тхуна хьо гойла, хьомсарчу лаьтта ког буьллуш, дуьненахь са мукъа дуьйлуш, нийсо ахь гайтира майра, халонаш хила залайра, толам накхечира зама, Ахьмад.